नमस्सर्वेभ्यः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्य अद्य 18 पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वरुर्चिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानम् अन्तिमम् अवशिष्टं प्रकरणं प्रयोगविचारः इत्यस्य अध्ययनं प्रचलत् अस्ति। पूर्वस्मिन् वर्गे द्विकर्मकधातूनां विषये कर्मणि प्रयोगः कथं क्रियते इति अस्माभिः दृष्टम्। अद्य अग्रे सरामः। अद्यतनवर्गे क्त इति प्रत्ययं स्वीकृत्य अस्य प्रत्ययस्य विषये विस्तरेण चिन्तनं कुर्मः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानाः एकसप्ततितम द्विसप्ततितम त्रिसप्ततितमाः पाठाः सर्वेपि मिलित्वा क्त इति प्रत्ययस्य भिन्नान् अर्थान्, भिन्नानि उदाहरणानि, तत्र विद्यमानान् विशिष्टान् नियमान् स्पष्टीकुर्वन्ति। तत्र पश्यामः, संस्कृतभाषायां क्त इति प्रत्ययः सर्वेषु अपि प्रत्ययेषु क्लिष्टतमः प्रत्ययः अस्ति। One of the most confusing, most complex, most versatile pratyayas in Sanskrit grammar is kta pratyaya. Ayam kta pratyayah Samskrite dashasu bhinneshu artheshu prayujyate. You can use this pratyaya in as many as 10 different ways in Sanskrit. Obviously, etesham sarvesham api dashanam arthanam, dashanam paddhatinam atra asmin पाठे वर्णनं नास्ति। तत्र विद्यमानाः केवलं मुख्याः त्रयः प्रकाराः अस्माभिः विस्तरेण सोदाहरणम् अध्येतव्याः। तदनन्तरम् अवशिष्टानां प्रकाराणाम् एकवाक्येन स्पष्टीकरणं दास्यामि। So out of these 10 different ways, only 3 are prescribed for your syllabus in Bhasha Paka. So we will take a look at these 3 primarily. Tatra bhutakalasya artham darshayitum. So out of these 10 different ways, 3 of them are for bhutakala, remaining 7 are not for bhutakala. अतः तत्र केवलं भूतकालस्य विशिष्टाः ये अर्थाः तेषाम् एव अत्र अस्मिन् वर्गे विस्तरेण अध्ययनं भविष्यति। तत्र भूतकालस्य अर्थं दर्शयितुं क्त इति प्रत्ययः त्रिषु सन्दर्भेषु, त्रिषु भिन्नेषु प्रकारेषु प्रयुक्तः दृश्यते। प्रायेण सर्वैः ज्ञातं स्यात्। सर्वप्रथमं तु भावं दर्शयितुं क्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. The kta pratyaya can be used to indicate the action itself. Kta pratyayena kriyayaha bhavaha darshyate. Yatha ramena hasitam. Hasitam ityatra vidyamanah kta iti pratyayah hasana kriyam darshayati. It does not indicate Rama, it indicates the action of laughing. Atah tatra the laugh was done by Rama. Iti verbatim translation. Obviously, nobody will translate it like that. People will generally translate it as Ram laughed, Ramena hasitam. Parantu tatra mulaha garbhitaha arthaha kaha iti chet hasitam word indicates the action of laughing rather than anything else. द्वितीयं कर्मपदस्य विशेषणरूपेण प्रयुक्तः क्त प्रत्ययः. सो अत्र क्त प्रत्ययान्तशब्देन कर्मपदस्य निर्देशः भवति. रामेण पाठः पठितः. अस्मिन् वाक्ये पठितः इति शब्देन पाठस्य निर्देशः भवति. कः पठितः? पाठः पठितः. रामेण गीता पठिता. रामेण पुस्तकं पठितम्. So the lesson which was read by Rama, पठितः
इति शब्दः अत्र पाठः इत्यस्य विशेषणम् अस्ति. You cannot ask a question kaha pathitaha and give an answer as Rama. That does not work. In the previous case, you cannot even ask a question kaha hasitam iti prashnasya अर्थः एव नास्ति. द्वितीये उदाहरणे कः पठितः इत्यस्य अर्थः अवश्यं वर्तते, परन्तु तत्र पाठः इति उत्तरं, न हि रामः इति उत्तरम्. तृतीया पद्धतिः कर्तृपदस्य विशेषणरूपेण प्रयुक्तः क्त प्रत्ययः. अत्र क्त इति प्रत्ययेन कर्तृपदस्य निर्देशः भवति. An example, विष्णुः शेषम् अधिशयितः. Vishnu reclined on the Shesha. Adhishayitaha. अत्र अधिशयितः इत्यत्र क्त प्रत्ययः अस्ति. अनेन क्त प्रत्ययान्त शब्देन विष्णोः निर्देशः भवति. कः अधिशयितः? विष्णुः अधिशयितः. The entity which is doing the action of sleeping is the karta Vishnu, which is indicated by adhishayitaha. Compare and contrast this with pathitaha, the entity which is being read, not which is reading, but which is being read, is being represented by pathitaha. It resonates with pathaha. Again compare and contrast this with hasitam. अत्र तु कः हसितम् इति प्रश्नः एव न सम्भवति. हसितम् इत्यनेन तत्र क्रियायाः निर्देशः भवति. Now there is one question that many students ask over here. They say कः हसितम् इति न भवति, परन्तु केन हसितम् इति भवति. So why is hasitam not related to Ramena? In the same way, in the second statement, केन पठितः इति वदामश्चेत् रामेण इति उत्तरमस्ति. In the third statement, किम् अधिशयितः इति पृच्छामश्चेत् शेषम् इति उत्तरमस्ति. तर्हि तत्र एतादृशः भेदः किमर्थम्? क्त प्रत्ययेन एकस्मिन् स्थले क्रियायाः भावः, अपरस्मिन् स्थले कर्मपदं, तृतीये स्थले कर्तृपदम्. एतादृशः भेदः किमर्थम् इति प्रश्नः तत्र कैश्चन छात्रैः पृच्छ्यते. तस्य किम् उत्तरम्? So a kriya pada will anyway be related to all the words in a sentence. Ramaha brahmanaya vane gam dadati. In this statement, the word dadati will obviously be related to all the other words. That's why we say these words are various karakas. Karaka is anything that relates to the kriya. But what we are trying to find out over here is not the karaka, or is not a word that is related to the kriya, but a word that indicates the kriya. What does the hasitam word indicate? What does the word pathitaha indicate? What does the word atishayitaha indicate? And in order to answer this question, the only word that should be used in making a question is kaha or ka or kim of prathama ekvachanam. Not kim of द्वितीया एकवचनम, kim of प्रथमा एकवचनम. अतः कः पठितः इत्येव वक्तव्यम. तत्र उत्तरम् अस्ति चेत् पाठः पठितः, अतः कर्मणि क्त प्रत्ययः. कः अधिशयितः? तत्र उत्तरम् अस्ति विष्णुः, अतः कर्तरि क्त प्रत्ययः. कः हसितं? तत्र उत्तरमेव नास्ति, अतः भावे क्त प्रत्ययः. This is a mechanism. You must use one of these words, kaha, ka, or kim in the prathama ekvachanam. That always confuses, because in the dvitiya ekvachanam also is the same word kim. So better use kaha or ka in order to avoid the confusion. Anena prakarena tribhihi prakaraihi tisrubhihi paddhatibhihi tatra kta iti pratyayah samskrite prayuktah vartate. Now obviously the life is not going to be simple. कस्मात् धातोः कः प्रत्ययः भवति? क्त प्रत्ययः भावे कुत्र भवति? क्त प्रत्ययः कर्मणि कुत्र भवति? क्त प्रत्ययः कर्तरि कुत्र भवति? एतत् सर्वं वक्तुम्, एतत् सर्वं निर्देष्टुं तत्र भिन्नाः नियमाः सन्ति. You cannot take a dhatu randomly and add whatever type of pratyaya you want. अतः एतेषां त्रयाणाम् अपि प्रकाराणां नियमैः सह
किञ्चित् विस्तरेण अध्ययनं कुर्मः। तत्र प्रथमः भेदः भावे क्त प्रत्ययः। सर्वत्र भूतकाले इति अस्ति एव, भावे क्त प्रत्ययः। अयं भावे विद्यमानः क्त प्रत्ययः कुत्र प्रयुज्यते इति चेत् सर्वेभ्यः अकर्मकधातुभ्यः, इफ अ वर्ब इज अकर्मक, सर्वेभ्यः अकर्मकधातुभ्यः भावं दर्शयितुं क्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. If the verb is marked as akarmaka in the dhatu patha, you can use the kta pratyaya to indicate the bhava. Yatra bhavam darshayitum kta pratyayah prayujyate, tatra kartrupadam nityam tritiya vibhaktau bhavati, kriyapadam nityam napumsakalinge ekavachane prayujyate. So Ramaha ahasat iti vakyamasti. अस्मिन् वाक्ये हस इति अकर्मकः धातुः, तत्र कर्मपदं नैव विद्यते. अत्र क्त प्रत्ययेन सह अस्य पुनर्लेखनं कथं शक्यम् इति चेत् रामः इत्यस्य तृतीया विभक्तौ प्रयोगः रामेण एंड अहसत् इत्यत्र विद्यमानः हस धातुः तस्य क्त प्रत्ययेन सह पुनर्लेखनं तदपि नपुंसकलिङ्गे प्रथमा एकवचने रामेण हसितम्. You cannot use any other linga, you cannot use any other vibhakti, you cannot use any other vachana on hasitam. It has to be napumsakalinga prathama ekvachan. That's it. Ramena hasitam. Pushpani vyakasan. The flowers blossomed. पुष्पाणि इत्यत्र तृतीया विभक्तौ प्रयोगः. अत्र बहुवचनम् अस्ति, अतः अत्रापि बहुवचनं पुष्पैः. व्यकसत् इत्यत्र वि उपसर्गपूर्वकः कस धातुः, तत्र क्त प्रत्यये कृते विकसितम् इति रूपम्. अगेन यू डू नॉट हैव अ चॉइस. नपुंसकलिंगे प्रथमा एकवचने एव प्रयोगः पुष्पैः विकसितम्, नॉट पुष्पैः विकसितानि. Just because pushpani is in the bahuvachanam, you cannot convert vikasitam into bahuvachanam, because vikasitam is not indicating the pushpa. The gender or the vachana of pushpa does not matter. The vikasitam is indicating the bhava. It can only be used in the napumsakalinga prathama ekvachanam. Rama lakshmano ashayatam. Rama lakshmanabhyam shaitam. तृतीया द्विवचने राम लक्ष्मणाभ्याम इति शब्दः शैतम इति नपुंसकलिंगे प्रथमैकवचनस्य रूपम्. पत्राणि अपतम पत्रैः पतितम्. अनेन प्रकारेण भूतकाले भावं दर्शयितुं क्त प्रत्ययः अकर्मकधातुभ्यः नित्यं नपुंसकलिंगे एकवचने एव प्रयुज्यते. सकर्मकधातूनां विषये किं भवति? सकर्मकधातूनां विषये भावं दर्शयितुं क्त प्रत्ययः न भवति. So you need to really understand whether a dhatu is a sakarmaka or akarmaka before applying the bhavavachaka ta pratyaya. Sakarmaka dhatubhyah bhavam darshayitum kt pratyayah na bhavati. Ramena pathaha pathitam. Why am I using pathitam? Because in the bhava the kriyapada will be napumsakalinge ekavachane. So Ramena pathaha pathitam. सीतया अपूपाः खादितम् इति वाक्यानि अशुद्धानि सन्ति. You do not have a choice. If the dhatu is a sakarmaka, for example, patha is a sakarmaka dhatu, you cannot apply a bhavekta pratyaya. Khada is a sakarmaka dhatu, you cannot apply the bhavekta pratyaya. Etani ashuddhani vakyani santi. However, सकर्मकत्वस्य अध्ययनसमये अस्माभिः किं दृष्टं? कुत्रचित् कर्मपदस्य यत्र विवक्षा नास्ति, we do not have the intention of speaking the karma at all. The only focus is on the kriya. So तत्र यदि सकर्मकधातोः विषये अपि कर्मपदस्य विवक्षा नास्ति, तर्हि वाक्यस्य सन्दर्भं दृष्ट्वा
सः धातुः अकर्मकरूपेण स्वीक्रियते तदनन्तरं भावे क्त प्रत्ययः भवति. So you see some examples like Ramena Pathitam, the reading was done by Rama. Sitaya Khaditam, the eating was done by Sita. Anena prakarena atra bhavek ta pratyayah drishyate. Parantu eteshu udaharaneshu patha iti dhatuhu, khada iti dhatuhu, akarmaka rupena svikrutah asti. The context forces us to reuse the patha dhatu in akarmaka style rather than sakarmaka. Etadrisham kriyate chet tatra bhavekta pratyah sambhavati. Otherwise, if the patha dhatu, khada dhatu, and so on are in the sakarmaka manner, you cannot use the bhavekta pratyaya. Agre saramaha. Dvitiyah bhedaha karmani kta pratyaya. So this is the other side or the complementary discussion as compared to the previous one. Sarvebhyah sakarmakadhatubhyah कर्मपदं दर्शयितुं क्त इति प्रत्ययः प्रयुज्यते. अस्य प्रत्ययस्य प्रयोगे कर्तृपदस्य तृतीया विभक्त्या निर्देशः भवति. कर्मपदं प्रथमा विभक्तौ प्रयुज्यते. तथा च क्त प्रत्ययान्तशब्दः नित्यं कर्मपदम् अनुसरति. So again you do not have a choice. If it is akarmaka dhatu, the kta pratyaya is bhave. If it is a sakarmaka dhatu, the kta pratyaya is karmani. It will behave like the karma. Ramaha patham apathat ityatra Ramaha ityasya tritiya ekavachanam Ramena. Patham goes in the prathama. We do not change the vachanas. Patham becomes pathaha. अपठत् तत्र विद्यमानः पठधातुः तत्र क्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. पठितः, not पठितं, not पठिता, but पठितः, because this पठितः resonates with पाठः. कः पठितः? पाठः पठितः. बालिकाः गुरुम् अपृच्छन्. Balika gets converted into tritiya bahuvachanam. Balikabhihi. Gurum becomes guruhu. Prathamayam prayogaha. Pruchha iti dhatoho kta pratyayanta prayogaha prushta. Saha guruhu iti karmapadam anusarati. Guruhu iti prathamayam ekavachane. Ataha prushtaha iti api prathamayam ekavachane. Balikabhihi guruhu prushtaha. Tvam avam apashyaha. You saw both of us. Tatra tvam iti kartrupadam tasya tritiya vibhaktau prayogaha tvaya iti bhavati. Avam iti karmapadam tasya prathama dvivachane prayogaha avam ityeva bhavati. Apashyaha ityatra drusha-dhatuः tasya kta pratyayantam drushta iti rupam तत्र इदानीं द्विवचनं प्रयुज्यते. किमर्थम्? आवाम, the karma padam which went into prathama is in the dvivachanam. So tvaya aham drushtah, tvaya avam drushtau, tvaya vayam drushtah. Harihi vaikuntham adhishete. Hari stays in the vicinity or in the association of Vaikuntha. Harihi Vaikuntham adhishete. Sarveshu api udharaneshu कर्मपदमस्ति. यद्यपि शी धातुः अकर्मकः तथापि अधि उपसर्ग पूर्वकः शी धातुः सकर्मकः. तत्र वैकुण्ठम् इति कर्मपदं विद्यते. अत्रापि हरिः इत्यस्य तृतीयैकवचनं हरिणा. वैकुण्ठम् इत्यस्य प्रथमायां वैकुण्ठः. अधिशेते इत्यस्य क्त प्रत्ययान्तरूपम् अधिशयितः. तत्र हरिणा वैकुण्ठः अधिशयितः इति प्रयोगः भवति. अन्तिम उदाहरणं रामलक्ष्मणौ नगरीम् अगच्छताम्. रामलक्ष्मणौ इति कर्तृपदं तत्र तृतीया द्विवचने रामलक्ष्मणाभ्याम् इति भवति. नगरीम् इत्यत्र प्रथमा एकवचने नगरी इति भवति.
अगच्छताम् इत्यत्र गमधातोः क्त प्रत्ययः गत इति तस्य नगरी इति शब्दमनुसृत्य स्त्रीलिङ्गे एकवचने प्रयोगः गता, रामलक्ष्मणाभ्यां नगरी गता। कुत्रचित् कर्मपदं प्रत्यक्षरूपेण न दृश्यते तथापि तस्य विवक्षा अस्ति। एतादृशेषु स्थलेषु अपि क्त प्रत्ययः सकर्मकधातोः विधीयते इति चिन्तयित्वा तस्य कर्मपदस्य निर्देशार्थम् एव प्रयोगः भवति। So even if the karma padam is not verbatim seen, if it can be inferred from the context, we have to use the kta pratyaya in the karmani only. Karma padam pratyaksha rupena na vidyate chedapi vivaksha asti chet karmani kta pratyaya. So for example, the father asks, Sitaya apupaha khaditaha va. So this statement is not told to us, but this context is known. What does the mother answer? Am Sitaya khaditaha. So here there is actually no visible karma pada, but that apupa is intended karma pada which is understood by both the parties which are conversing. Ataha Sitaya khaditaha इत्यत्र खादितः इति कर्मणिक्त प्रत्ययः अस्ति। अपूपः इत्यस्य विशेषणरूपेण सह प्रयुज्यते। अपूपः इति शब्दः तत्र सन्दर्भम् अनुसृत्य अदृश्यरूपेण अवश्यं भवितुम् अर्हति। अतः सीतया खादितः इति प्रयोगः साधुत्वं प्राप्नोति। On the other hand, if there is no vivaksha of the karma pada, you can obviously say Sitaya khaditam. That will be the bhavekta pratyaya. The example is given on the previous slide. Agre gacchamaha. The third most interesting and the most confusing rule. Kartarikta pratyayah kutra prayujyate. Tasya niyamadvayam vartate. Adau prathamam niyamam pashyamah. Tadanantaram dvitiyam niyamam pashyamah. कर्तरिक्त प्रत्ययः कुत्र वर्तते? गत्यर्थक धातुः, a verb that indicates the action of going, gatyarthaka dhatu, and akarmaka dhatuh, a verb which does not have a karma pada. Etesham vishaye कर्तृपदं दर्शयितुम् अपिक्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. अपि इति किमर्थम् उक्तम्? गत्यर्थकाः सर्वेपि धातवः सकर्मकाः सन्ति. So they are already covered in the previous bullet. They will get karmanikta. Doesn't matter, let them get karmanikta. We are not blocking that. In addition, we have an extra choice of giving kartarikta. एवमेव अकर्मकधातुभ्यः भावेक्त प्रत्ययः भवति इति दृष्टं भवतु नाम तत्र अपवादः नास्ति. तादृशः भावेक्तः अपि भवेत्, नो चेत् तत्र अन्यः विकल्पः अपि अस्ति, कर्तरिक्तः अपि भवेत्. अतः गत्यर्थकधातुभ्यः अकर्मकधातुभ्यः च कर्तरि अपि क्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. So you can see that akarmaka dhatus get bhave and sakarmaka dhatus get karmanikta. Sakarmaka will include dvikarmaka also because there is karma pada over there. So basically the previous two slides have covered all the dhatus. Some of them will get bhave and some of them will get karmanikta. So now whatever we will see in kartari is going to be an overlap. No dhatus are pending. Sarveshamapi dhatunam tatra kta pratyvidhanam purvameva krutam. अतः कर्तरिक्त प्रत्ययः तत्र विद्यमानानां केषाञ्चन धातूनां विषये अधिकरूपेण भवति. When this कर्तरिक्त प्रत्यय is used, कर्तृपदं प्रथमा विभक्तौ भवति, नॉर्मल कर्तरि प्रयोगः. कर्मपदं द्वितीया विभक्तौ भवति, क्त प्रत्ययान्त शब्दः कर्तृपदम् अनुसरति. So simple actually. रामः ग्रामम् अगच्छत्, रामः ग्रामं गतः. So you do not have to change anything. रामः प्रथमायां तादृशमेव, ग्रामं द्वितीयायां तादृशमेव, अगच्छत् इत्यत्र गम इति धातुः, तत्र क्त प्रत्यये कृते गत इति सिद्ध्यति. तत्र पुल्लिङ्गे प्रथमैकवचनं गतः, रामः ग्रामं गतः. अयं गम इति धातुः गत्यर्थकः अस्ति, अतः तत्र कर्तरिक्त प्रत्ययः भवति. चैत्रः कूपम् अपतत्. The action of falling involves a gati, motion. So Chaitraha Kupam Patitaha.
तृतीयम् उदाहरणं सीता गृहम् आयात्। या इति धातुः अस्ति, या प्रापणे टु गो इति अर्थः, आयात् इत्युक्ते केम्। सो अत्र गत्यर्थकः धातुः अस्ति, अतः सीता गृहम् आयात्, सीता गृहम् आयाता। रामः अहसत् अकर्मकधातुः अस्ति, रामः हसितः। अंडरस्टैंड this is kartarikta pratyaya, therefore hasita word will resonate with rama. Ramah hasitah. Pushpani vyakasan, same examples from the first slide have been copied. Pushpani vyakasan, pushpani, the kartrupadam remains in the prathama. Pushpani vikasitani, what we saw that time, pushpaihi vikasitam. What are we seeing right now? Pushpani vikasitani. Ubhayatha sadhu asti, but don't do mix and match. Pushpani vikasitam or pushpaihi vikasitani. This is not the correct version. Pushpani vikasitani. Atra kartarikta pratyaya asti that behaves like the karta, so it goes in the napumsaklinga prathama bahuvachanam. रामलक्ष्मणौ अशयाताम्, तत्रापि रामलक्ष्मणौ शयितौ इति प्रयोगः भवति. सो लेट मी स्ट्रेस दिस पॉइंट. अत्र गत्यर्थकाः ये धातवः सन्ति तेषां विषये सकर्मकत्वात् क्त प्रत्ययः कर्मणि अवश्यं भवति. वी हैव स्टडीड इवन द प्रीवियस स्लाइड. सो रामः ग्रामम् अगच्छत् इत्यत्र क्त प्रत्ययः द्विधा भवितुमर्हति. कर्मणि क्त प्रत्यये कृते रामेण ग्रामः गतः, कर्तरि क्त प्रत्यये कृते रामः ग्रामं गतः. In the same way, Chaitraha Kupam Apatat can be converted into Chaitrena Kupaha Patitaha or Chaitraha Kupam Patitaha. Sita Gruham Ayat can be converted into Sitaya Gruham Ayatam or Sita Gruham Ayata. अनेन प्रकारेण उभयथा प्रयोगः भवति. एवमेव अकर्मकधातूनां विषये भावं दर्शयितुम् अपि क्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. रामेण हसितं, पुष्पैः विकसितं, रामलक्ष्मणाभ्यां शयितम्, एतादृशः प्रयोगाः अपि साधुत्वम् अवश्यं प्राप्नुवन्ति. द नेक्स्ट पार्ट, कर्तरि क्त प्रत्ययः गत्यर्थकधातूनां विषये अकर्मकधातूनां विषये च दृष्टः. अन्ये अपि केचन विशिष्टाः धातवः सन्ति. A list that has been enumerated by Panini. Gatyartha, Shlishashing, Stha, Savasa, Jana, Ruha, Jiryatibhyascha. So तत्र तस्मिन् सूत्रे केचन धातवः परिगणिताः सन्ति. श्लिश इति धातुः अस्ति टु हग आलिङ्गने. शी इति धातुः अस्ति टु स्लीप स्वप्ने. स्था इति धातुः अस्ति गतिनिवृत्तौ टु स्टॉप और टु स्टे, टु स्टैंड. आस to sit, upaveshane, vasa to stay, to live, nivase, jana to be created, to be born, pradurbhave, ruha to sprout, bija janmani, jru to get old, vayohanau. एतेभ्यः धातुभ्यः उपसर्गस्य उपस्थितौ. Now I enumerated all the meanings, परंतु उपसर्गस्य उपस्थितौ अर्थे परिवर्तनं भवति. So it is not these meanings which are actually used. केषुचन स्थलेषु सः एव अर्थः, परन्तु केषुचन स्थलेषु अर्थे परिवर्तनं भवति. एतेभ्यः धातुभ्यः उपसर्गस्य उपस्थितौ कर्तृपदं दर्शयितुं क्त प्रत्ययः प्रयुज्यते. Now what is the speciality of these dhatus? Understand this point carefully. This is important to be registered. अत्र विद्यमानाः धातवः एक्सेप्ट फॉर श्लिश, मोस्ट अदर्स, शी इति धातुः अस्ति, स्था इति धातुः अस्ति, आस, वस, जन, रुह, जृ, एते सर्वेपि धातवः अकर्मकाः सन्ति. अतः एतेषां सर्वेषां विषये कर्तरि क्त प्रत्ययः तादृशः एव भवति. On the previous slide itself we saw a rule. अकर्मक धातुभ्यः कर्तरि क्त प्रत्ययः भवति,
शी इति धातोः उदाहरणमपि अस्माभिः तत्र दृष्टम्। अतः अकर्मकधातुभ्यः तादृशः एव कर्तरिक्तप्रत्ययः भवति। परन्तु एते सर्वेपि धातवः उपसर्गस्य उपस्थितौ सकर्मकाः भवन्ति। When the upasarga is added, these dhatus become sakarmaka. As soon as these dhatus become sakarmaka, the previous rule cannot be used anymore. Sakarmaka dhatunam vishaye पूर्वेण नियमेन तत्र प्रत्ययः कर्तरि नैव सम्भवति, because none of these dhatus are gatyarthaka. So she, stha, asa, they are not gatyarthaka. Even in presence of upasarga, they don't become gatyarthaka, and they are now no more akarmaka. Tatra sakarmakatvam agatam. अतः एतेषां सर्वेषां धातूनां विषये उपसर्गस्य उपस्थितौ सकर्मकत्वं यदा विधीयते तदा अपि कर्तरिक्तप्रत्ययः अवश्यम् इष्यते। तदर्थम् अत्र अयं नियमः कृतः अस्ति। श्लिश, शी, स्था, आस, वस, जन, रुह, जृ इत्येतेषां विषये उपसर्गस्य उपस्थितौ कर्तरिक्तप्रत्ययः सम्भवति। Let's take examples one by one. आ उपसर्ग पूर्वकः श्लिष धातुः हरिः लक्ष्मीम् आश्लिष्यत्। अत्र हरिः इति प्रथमायां लक्ष्मीम् इति द्वितीयायां तत्र कर्तरिक्तप्रत्ययः आश्लिष्टः इति रूपं भवति। हरिः लक्ष्मीम् आश्लिष्टः. Very beautiful sentences can be constructed using these particular examples, these particular dhatus. अधि उपसर्ग पूर्वकः शी धातुः विष्णु शेषम् अध्यशेत। विष्णु reclined on the शेषा। विष्णुः शेषम् अधिशयितः। विष्णु इति प्रथमायां शेषम् इति द्वितीयायाम् अधि उपसर्ग पूर्वकः शी धातुः तस्य त प्रत्यये अधिशयितः विष्णुः इत्यनेन सह तस्य अन्वयः भवति। हरिः वैकुण्ठम् अध्यतिष्ठत्। हरिः वैकुण्ठम् अधितिष्ठः। भक्तः शिवम् उपास्त। उपासनां कृतवान्। उप उपसर्ग पूर्वकः आस इति धातुः sat close, did puja, did rituals and so on. Bhaktah Shivam upasta, Bhaktah Shivam upasitah. In all these examples, note that we are talking about the Bhuta Kala. In none of these examples, Vartamana Kala has been used. Atra sarvatra Bhuta Kalekta pratyaya asti. And that is applicable for all the previous slides as well. Sarvatra atra Bhutekta pratyaya asti. Anu upasarga purvakaha vasadhatuhu, to stay close or to follow somebody. Chhatraha gurum anvavasat, he stayed in the closed vicinity or he followed the footsteps of Guru. Chhatraha gurum anu upasarga purvakaha vasadhatuhu, तस्य क्त प्रत्यये उष इति संप्रसारणं भवति। अनु प्लस उष सवर्ण दीर्घे कृते अनुषित। छात्रः इति पुल्लिंगे प्रथमा एकवचने, अनुषित इति पुल्लिंगे प्रथमा एकवचने। छात्रः गुरुम् अनुषितः। अनु उपसर्ग पूर्वकः जन धातुः, टू बी बॉर्न आफ्टर। लक्ष्मणः रामम् अन्वजायत। Lakshmana was born after Rama. Lakshmanaha Ramam Anujataha. Anu plus Jana ityatra kta pratyay krute Anujata iti siddhyati. A upasarga purvakaha ruha dhatuhu, to climb. Krishnaha Ratham Arohat. Krishnaha Ratham Arudhaha, climbs on the Ratha. Anu upasarga purvakaha jru iti dhatuhu, to be older than iti arthaha. Devaha vishvam anvajrunat, the god is older than the universe, or the god was born before the universe. Devaha vishvam anvajrunat. Take a look at the form. Anu plus ajrunat, anvajrunat. Tatrapi Devaha Vishwam
अनुजीर्णः इति रूपं भवति। अनेन प्रकारेण श्लिशशीं स्था आस वस जनरुह जीर्यतेभ्यश्च एतेभ्यः सर्वेभ्यः धातुभ्यः उपसर्गस्य उपस्थितौ, that point is important. If upasarga is not there, obviously you already have kartarikta by the previous rule because these are all akarmaka dhatus. परन्तु उपसर्गस्य उपस्थितौ धातोः सकर्मकत्वं यदा विधीयते तदा अत्र अनेन नियमेन कर्तरीक्त प्रत्ययः भवितुम् अर्हति। यथा मया पूर्वम् उक्तं, the कर्तरिक्त प्रत्यय will never block the other type of त प्रत्यय। अतः एते सर्वेपि धातवः उपसर्गस्य उपस्थितौ सकर्मकाः भवन्ति। अतः एतेषां विषये पूर्वं पाठितेन नियमेन कर्मणिक्त प्रत्ययः अपि अवश्यं सम्भवति। So again you have two choices. You can either say हरिः लक्ष्मीम् आश्लिष्टः or you can say हरिणा लक्ष्मी आश्लिष्टा. In the कर्मणि प्रयोग हरिः इत्यस्य तृतीयैकवचनं हरिणा, लक्ष्मीम् इत्यस्य प्रथमैकवचनं लक्ष्मीः, आश्लिष्टः इत्यस्य स्त्रीलिङ्गे प्रथमैकवचनं हरिणा लक्ष्मीः आश्लिष्टा इति भवितुमर्हति। विष्णुः शेषम् अध्यशेत, विष्णुः शेषम् अधिशयितः और विष्णुना शेषः अधिशयितः। अनेन प्रकारेण अन्यत्रापि भवितुमर्हति। हरिणा वैकुण्ठः अधिष्ठितः, भक्तेन शिवः उपासितः, छात्रेण गुरुः अनुषितः, लक्ष्मणेन रामः अनुजातः, कृष्णेन रथः आरूढः, देवेन विश्वम् अनुजीर्णम्। अनेन प्रकारेण सर्वेषु अपि उदाहरणेषु कर्मणिक्त प्रत्ययः अपि अवश्यं भवति। एतादृशम् अत्र भूतकाले विद्यमानः भावेक्त प्रत्ययः, तदनन्तरं कर्मणिक्त प्रत्ययः, तदनन्तरं कर्तरिक्त प्रत्ययः, एतेषां सर्वेषां विस्तरेण अत्र सोदाहरणं विवरणं कृतमस्ति। अस्मादनन्तरम् एतत् सर्वं तु थियरी, lots of rules. एतेषां प्रयोगार्थं बहूनि उदाहरणानि अपि अस्माभिः द्रष्टव्यानि. So now we will run over multiple slides simply to go over examples. Some of the examples I'll explain in details, some I'll just skim through, you can easily understand them. So तत्र पूर्वम् अस्माभिः यत् किमपि दृष्टम्, अकर्मकधातुभ्यः भावेक्त प्रत्ययः, सकर्मकधातुभ्यः कर्मणित प्रत्ययः, विशिष्टानां धातूनां विषये कर्तरिक्त प्रत्ययः, एतान् त्रीन् स्थलान् विहाय भूतकाल विशिष्टः क्त प्रत्ययः न भवति. So I told there are 10 different ways. Out of them, only 3 are for Bhutakala, which we studied right now. The remaining 7, which I'll just show, they are not there in your book, but just for the sake of curiosity, I'll show them. Parantu tatra Bhutakalaha nasti. Atah पूर्वोक्तान् विषयान् विहाय भूतकालवाचकः क्त प्रत्ययः अन्यत्र न भवति. अतः कानिचन उदाहरणानि पश्यामः. रामः पुस्तकं पठितः, बालकः फलं खादितः, सीता कथां लिखिता, लता वाक्यम ukta. Absolutely incorrect statements. Why? Because in none of these statements the kta pratyaya follows the 3 rules that were given earlier. तान् विहाय अन्यत्र कुत्रापि kta pratyaya न भवति. So in these examples you cannot justify a kta pratyaya. एकमेकम् उदाहरणं पश्यामः. रामः पुस्तकं पठितः. So this is a कर्तरि प्रयोग. So it must be कर्तरि, sorry, this is a कर्तरि प्रयोग because रामः इति प्रथमायां, पुस्तकम् इति द्वितीयायां. Now ask yourself, अत्र कर्तरिक्त भवितुम् अर्हति वा? अत्र पठ इति सकर्मकः धातुः अस्ति. So it is not गत्यर्थक, it is not in the list of that श्लिश शीङ् and so on. अतः अत्र कर्तरिक्त प्रत्ययः नैव भवितुम् अर्हति. कर्तरिक्त प्रत्यय is in 3 cases: gatyarthaka or akarmaka or the specific list of shlisha and others. Patha is not in any of these, so you cannot have kartarikta. Same for balakah phalam khaditah, sita katham likhita, lata vakyam ukta.
एतेषु सर्वेषु अपि उदाहरणेषु सकर्मकः धातुः अस्ति, कर्तरिक्तः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति, तदनुचितम्। द्वितीय उदाहरणं, रामः विद्यालयं गतः, सीता मन्दिरं गता। एतादृशानि वाक्यानि साधूनि। अत्रापि कर्तरिक्तः प्रत्ययः अस्ति, परन्तु गत्यर्थकः धातुः अस्ति, अतः तत्र कर्तरिक्तः प्रत्ययः अवश्यं साधुत्वं प्राप्नोति। रामः विद्यालयं गतं, रामः शालां गतम्, एतादृशः प्रयोगः असाधवः। गतम् is technically bhavekta pratyaya. If you want to use a bhavekta pratyaya, you need akarmaka dhatu. These are sakarmaka dhatus. अत्र भावेक्त प्रत्ययः नैव प्रयोक्तुं शक्यते। अपि च अत्र कर्तरिक्त प्रत्ययः अस्ति इति वदामश्चेत् तत्र गतः इत्येव भवेत्। अतः either way, if you take it kartarikta, then gatam is wrong. If you take bhavekta, the dhatu itself, gama itself is wrong. And if you take karmanikta, then ramaha must go into tritiya, ramena. So ramena vidyalaya gataha is okay. Sitaya mandiram gatam is okay. Atra सकर्मकः धातुः अस्ति, कर्मणिक्त प्रत्ययः कृतः अस्ति. सो सकर्मक धातुभ्यः कर्मणिक्त प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. रामः हसितं, वृक्षः वृद्धम् इति सर्वम् असाधु अस्ति. सो हसितम् इज भावेक्त, दिस इज अकर्मक धातु, सो यू हैव भावेक्त, बट देन कर्ता मस्ट गो इन तृतीया. सो रामेण हसितम् इति भवेत्, वृक्षेण वृद्धम् इति भवेत्. नो चेत् कर्तरिक्त, रामः हसितः, वृक्षः वृद्धः, एतादृशं प्रयोगः कर्तुं शक्यते. A few more examples. I have enumerated so many examples for you to study and become as comfortable as possible with these three different types of ta pratyayas. So tatra balena dhavitah iti asadhu asti. Tatra akarmakah dhatuः अस्ति, धाव is akarmak. अतः तत्र क्त प्रत्ययः भावे भवेत्. It must be in the napumsakalinga ekvachanam. So balena dhavitam iti bhavet. नो चेत् बालः धावितः इति भवेत्, which is कर्तरिक्त प्रत्यय. So बालेन धावितः can be actually rewritten. This is incorrect. बालेन धावितः. It can be actually rewritten in two different ways to fix the error. बालः धावितः, नो चेत् बालेन धावितं, कथञ्चित् अपि लेखितुं शक्यते. But again the fourth combination, बालः धावितम् इति असाधु अस्ति. अत्र अकर्मकः धातुः अस्ति, कर्तरिक्त प्रत्ययः अस्ति, अतः अत्र बालः धावितः इति भवेत्. एवमेव बालः कथां लिखितः इति साधु नास्ति, तत्र सकर्मकः धातुः अस्ति, कर्तरिक्त प्रत्ययः तत्र नैव साधुत्वं प्राप्नोति. A few more examples. एतानि उदाहरणानि पञ्चसप्ततितमे पाठे भवतां पुस्तके सन्ति, परन्तु अत्र अध्ययनस्य अनुषङ्गेन अत्रैव पठामः. भक्तैः देवः नमस्कृतः. नाउ दिस इज साधु. नमस्कृतः इत्यत्र कृ इति सकर्मकः धातुः कर्मणि प्रयोगः अस्ति. सर्वे धर्मम् आचरिताः इति असाधु अस्ति. आ उपसर्गपूर्वकः चर इति धातुः सकर्मकः अस्ति, गत्यर्थकः नास्ति. चर इति गत्यर्थकः अस्ति, परन्तु आचर ओबे इत्यत्र गत्यर्थः नास्ति. अतः अयं गत्यर्थकः धातुः नास्ति. श्लिषादिषु अपि न वर्तते. अतः अत्र कर्तरिक्त प्रत्ययः न भवति. सर्वैः धर्मः आचरितः इति भवेत्. यथा जनैः धर्मः पालितः इति द्वितीय उदाहरणं तत्रैव दत्तमस्ति. सर्वैः स्नातं. स्ना इति अकर्मकः धातुः, भावेक्त प्रत्ययः भवति. सर्वैः स्नातम् इति भवति. सर्वे उपविष्टाः. अत्र अकर्मक धातोः कर्तरिक्त प्रत्ययः भवति. सर्वे उपविष्टाः. सखी गृहम् आगता. अत्रापि गम धातोः क्त प्रत्ययः कर्तरि प्रयुक्तः अस्ति. सखी आगता, अयं धातुः गत्यर्थकः, अतः कर्तरिक्त प्रत्ययः अवश्यं भवितुम् अर्हति. एतादृशं कर्तरिक्त प्रत्ययः, कर्मणिक्त प्रत्ययः, भावेक्त प्रत्ययः कुत्र कुत्र भवति, तस्य आधारेण वाक्यानि कथं कर्तुं शक्यन्ते इति सर्वं सम्यक् रूपेण स्मरणे अवश्यं भवेत्. इदानीं यथा मया पूर्वमुक्तं, क्त प्रत्ययस्य अन्येपि बहवः अर्थाः सन्ति. So I will enumerate some of them just for satisfying the curiosity.
None of the things written over here are part of your Bhashapaka book. तत्र क्त प्रत्ययस्य अन्येपि केचन अर्थाः सन्ति यथा मया पूर्वमुक्तं भूतकाले क्त प्रत्ययः अस्ति. So the three different parts that we studied were in the भूतकाल. वर्तमानकाले अपि क्त प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. रामः शयितः means Ram who is sleeping, not who was sleeping but who is sleeping. So रामः शयितः इत्यत्र वर्तमाने क्त प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. भावे क्त प्रत्ययः कालसामान्ये भवितुम् अर्हति. So the one that we saw was bhutakale bhavekta pratyaya. But you can also have a bhavekta pratyaya which does not talk about any kala. It is only a pure action. So purvam asmabhi kim drushtam bhutakale bhavekta pratyaya. What we are now talking is pure action, not even the kala. Ramasya hasitam, the laugh of Rama. Ramasya hasitam bahuramaniyam. So the laugh of Rama. Tatra purvam asmabhi kim drushtam Ramena hasitam iti drushtam. That was bhute bhavekta. This is kala samanye bhavekta Ramasya hasitam. You can also have adhikarane kta pratyaya. A kta pratyaya indicating adhikarana karaka, the adhara. Ramasya asita bhumihi, the land on which Rama sat. Ramasya asita bhumihi. Krishnasya kriditam vanam, the vana in which the Krishna played. So Krishnasya kriditam vanam, Ramasya asita bhumihi. एतादृशेषु उदाहरणेषु अधिकरणे क्त प्रत्ययः भवितुमर्हति. आदिकर्मणि क्त प्रत्ययः भवितुमर्हति. Very beautiful concept in Sanskrit which is usually used in the today's modern world. Anytime your manager comes to you and asks you, has this assignment being done? The typical answer that we will give is work in progress, which means what? Some part is done, some part will be done. This work in progress business is not Vartamana Kala. Vartamana Kala would mean you are doing it right now. You need not be doing that right now. You might be doing your lunch. If your manager comes and asks you, is the project complete? You are not actually working on the project at that moment. So you cannot technically use Vartamana Kala. But you cannot use any other Kala, Bhuta Kala, Bhavishyat Kala, Vartaman Kala. Nothing can be used because some part of project is done, some part of project is pending. So the typical answer over there is work in progress. There is a separate kind of construct in Sanskrit to indicate work in progress. That is called Adi Karma. Adi Karmani Kta Pratyaya. The Kta Pratyaya can be used to indicate work in progress. Ramaha Katam Prakrutaha. Ram is in the process of making a mat. The mat making or say pot making requires multiple hours. He might be taking a break. He might be spreading the work over multiple days. Tatra in the process इत्यस्मिन् अर्थे अपि क्त प्रत्ययः भवति. रामः कटं प्रकृतः. अनेन प्रकारेण अन्येपि केचन अर्थाः सन्ति. This आदिकर्मणि क्त प्रत्यय can be further divided into कर्तरि आदिकर्मणि, कर्मणि आदिकर्मणि, भावे आदिकर्मणि and so on. So this is all endless. अनेन प्रकारेण क्त प्रत्ययस्य एतादृशाः बहवः अर्थाः संस्कृतभाषायां भवितुम् अर्हन्ति. युष्माकम् अध्ययनार्थं केवलं त्रयः अर्थाः. भूते क्त प्रत्ययः भावे, भूते क्त प्रत्ययः कर्मणि, भूते क्त प्रत्ययः कर्तरि इत्येव अस्ति. Now I might close down the session right now, but this feels a little biased. This kta pratyaya always comes with its cousin called ktavatu. And since the beginning of the class, I did not even utter the word ktavatu, so it feels a little biased. अतः किंचित ktavatu प्रत्ययस्य विषये किंचित पञ्चनिमेषाः यावत् पठामः, तदनन्तरं समापयामः. अतः तत्र क्त प्रत्ययः त्रिषु अर्थेषु प्रयुज्यते इति अस्माभिः दृष्टम्. ktavatu इति प्रत्ययः बहु सरलः अस्ति. ktavatu प्रत्ययः नित्यं कर्तुः विशेषणरूपेण एव प्रयुज्यते, भूतकाले एव प्रयुज्यते.
So unlike those 8-10 different ways of ta pratyaya, ktavatu pratyaya has handful of variations. The only one that really matters over here is kartuhu visheshana rupena prayujyate bhutakale prayujyate. कर्तुः विशेषणरूपेण अस्ति, अतः तत्र कर्तृपदं प्रथमायां कर्मपदं द्वितीयायां तथा च क्तवतु प्रत्ययान्तं पदं कर्तारम् अनुसरति. This is something that is extremely close to your heart. I always tell people try using lang lakara instead of ktavatu, but nobody takes me seriously. Ramah vidyalayam agachat, Ramah vidyalayam gatavan. अत्र क्तवतु प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति, कर्त्रर्थे अस्ति. रामः इति शब्दः कर्तारं बोधयति, अतः प्रथमायां, विद्यालयम् इति द्वितीयायां, गतवान् इति रामम् अनुसरति. देव्यः फलम् अखादन्, देव्यः फलम्. So all these Kausalya, Sumitra, Kaikai, the three devis ate only one fruit. देव्यः फलम् अखादन्, देव्यः फलं खादितवत्यः. सो खादितवती इति स्त्रीलिंगे, तत्र प्रथमा बहुवचने खादितवत्यः. रामः अहसत्. You don't have to worry about sakarmaka, akarmaka, gatyartha, shlisha, shing, nothing. It's very simple. It is always kartarikta and bhutakale. Ramah ahasat, Ramah hasitavan. There is no bhave tavatu. It is only kartari pratyaya, no bhave pratyaya. So Ramah hasitavan. Vrukshaha avardhata. Even the pada does not matter. Parasmai padam, atmani padam. Vrukshaha vruddhavan. Mitram uttaram ayachat. The friend gave the answer. Mitram uttaram dattavat. Da iti dhatu hokta pratyanta shabdaha dattavat napumsakalinge prathama ekvachane prayuktah asti. Now comes something interesting, something important, and something confusing. All these conversions that I wrote over here are only half correct. Ramaha Vidyalayam Agachat technically means Rama went to the school. Ramaha Vidyalayam Gatavan technically means Rama who went to school. Understand the difference. Rama went to school versus Rama who went to school. Atra Gatavan iti shabdaha kriyapadam nasti. It is used like a kriyapada, but it is not a kriyapada. It is a subanta. It is used as the visheshana of Rama. Ramaha Vidyalayam Gatavan should be verbatim translated as Rama who went to the school. But for all practical purposes, we treat it like a kriyapada. Ataha एतेषु सर्वेषु अपि उदाहरणेषु क्तवतु प्रत्ययान्त शब्दः क्रियापद सदृशः प्रयुक्तः अस्ति. Not kriyapada. This is not a kriyapada. It is not a tinganta. It is a subanta. It is a word. It will have vibhakti forms gatavan, gatavanto, gatavantaha, gatavantam, gatavanto, gatavatah, and so on. It is simply used as a kriyapada or similar to that. अतः एतेषु सर्वेषु उदाहरणेषु क्तवतु प्रत्ययान्त शब्दः क्रियापद सदृशः प्रयुक्तः अस्ति. एवमेव क्त प्रत्ययस्य विषये अपि रामः गतः, we happily translate it as Ram went. Technically it is Rama who went. रामेण पाठः पठितः, Rama read the lesson इति वदामः. Technically किमस्ति? The lesson which was read by Rama. रामेण शयितं, the sleeping done by Rama. एतादृशेषु सर्वेषु वाक्येषु क्त प्रत्ययान्त शब्दाः अपि क्रियापद सदृशाः प्रयुक्ताः दृश्यन्ते, परन्तु तत्र तेषां क्रियापदरूपेण प्रयोगः नास्ति. अतः एतादृशाः प्रयोगाः क्रियापदस्थानिकाः प्रयोगाः इति वक्तुं शक्नुमः. This is not a technical grammatical term, but we can simply say kriyapadasthanikaha prayogaha. That is the forms that take the place of a kriyapada. So Ramaha Vidyalayam Gatavan ityatra vastutah kriyapadasya adhyaharah bhavet. So you need a kriyapada over there. Ramaha Vidyalayam Gatavan asti or Ramaha Vidyalayam Gatavan asit. Some kriyapadam, usually asa dhatu will be there. अतः तत्र
गतवान्, खादितवत्यः, एते सर्वे क्रियापदस्थानिकाः प्रयोगाः सन्ति इति वदामः। एतानि क्रियापदानि न सन्ति, अत्र वाक्यपूर्त्यर्थम् अस्ति नो चेत् आसीत् इति क्रियापदस्य अध्याहारः भवति। अनेन प्रकारेण अत्र एतेषु त्रिषु अपि पाठेषु मिलित्वा क्त इति प्रत्ययस्य विस्तरेण चिन्तनं, तदनन्तरं क्तवतु प्रत्ययस्य विषये किञ्चित् विवेचनम्, अन्ते च एतेषां नित्यं विशेषणरूपेण नो चेत् भावरूपेण प्रयोगः भवति इति सर्वः विषयः उपस्थापितः वर्तते। अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानाः एकसप्ततितम द्विसप्ततितम त्रिसप्ततितमाः पाठाः समाप्ताः।